Shalom. Shalom. Kita akan memulai ibadah pertangyangan pada malam hari ini. Mari kita bersatu di dalam doa. Amin. Kita mulai ibadah kita dengan bernyanyi dari buku ND nomor 706 ayat 1 dan 2. Di dalam nama Allah, Bapa, dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Dari jauh Tuhan menampakkan diri kepadanya. Aku mengasihi engkau dengan kasih yang kekal. Sebab itu aku melanjutkan kasih setiaku kepadamu. Haleluya. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah yang Maha Kuasa, berikanlah bagi kami iman yang benar, yang tumbuh dan kuat. Berikanlah bagi kami kasih yang setia mencintai Tuhan dan manusia. Berikanlah bagi kami pengharapan yang hidup, supaya kami bersuka cita melakukan kehendak-Mu. Dengarkanlah doa kami ini, di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Epistel yang ditetapkan pada ibadah pertangyangan di malam hari ini tertulis di dalam Kolose 3 ayat 18 hingga ayat 21. Kita akan membacanya secara bergantian dan pada ayat yang terakhir kita membacanya bersama-sama. Demikian firman Tuhan. Hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Hai suami-suami, kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu dalam segala hal, karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Hai bapak-bapak, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Demikian firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan memeliharanya. Amin.
asini roha madihamu doho dame nasian dewata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhudna Horas. hata nitu hata ujahan jamita di partangengata bornginon tersurat ma di buku ende bidu walu ayat 5 ro di ayat na papituhon songonom ma hatan itu hata tapai hutihut ma di bagasan rohatta isedo ulaning ibana nama naik sian haolongonan jalam marpangusadean tuhasudungan ni rohana ditoruni hau utemanis au manungguli holong ni roham laus di sido diai inataho di sido ho ditubuhon na manubuhon ho bahen maau songot titin sahap tu bagasan roham songot titin sahap tu botohonmu aitung nagogo doroha haholongani songon gogo ni hamatean tahe tung jorbut do pangiburuan nai songon jorbut ni banuatoru tahe nala-nala do songon nala ni api songon hilap sian jahuba rope aka aik magudang dang tarbar hossa anggoroha haholongani jala dang teraup aka batang aik tung surape ulu sadabawa mangalehon nasa arta piniopna di jabuna bahen alini roha haholongani nian dang perduli ibana disi ola nido pajahayon taringot tutur pukta hurian itu hata di bagasan turpukon imam marharoroan sian ede ni Raja Salomo laho mamudai aka bangsa Israel songoni nang hita di bagasan tikion marhadumua mai tu pardongan saripeon songon dia do jolma mardongan saripe hobar tulomoni rohani debata didok disi anggo bawa mangalap manay manugihon sada parupuan ima marharoroan sian hatubuonna artina dang marharoroan dung tubuh ibana namar lapatan molotito giho sada bawa pe sada parupuan mardongan saripe marharoroan mai sian rohani parupuani doho rohani bawai dang marharoroan sian arta dang marharoroan sian purtibion dang marharoroan imasan hagiot ni perdagingon alai marharoroan mai sian napinasaha ni debata ibana tu purtibion ima sian holong ni roh dia limai takas do di doksada bawai tu sada parupuani manang pakatayon ni oroan dohot panguli takas do di dok bawai
molotung pe manungguli holong ni rohamau ima dibonani utte natonggi manang namanis jalan disiro inata mangaiho lapatan nasian hatu bonei do ibana disiro nang ho ditubuhon lapatan na sian hatu bonei do di alap sadabawa perempuan dan sian haulion ni arta di portibion maneng sulu-sulu ni pernidaan di hasyanganon alai marharoroan do ima sian naung pinasaha ni debata buama sada bawa maneng sada perempuan nasorang dang merbaju songoni doi ias polos songoni mabawa mangalap sada perempuan molo nang mar hasohota dang marharoroan sian pahean manang sian penampilan alai marharoroan manangking na pinasaha ni debata tu sada perempuan ni jadi molo tabereng adong marhamulian na mapakpang tu na normal bahasa terjadi ala ni pernidaan sia turpuk tomai yang nama dok na normal tu na normal tidak begitu alai cara contoh molo tabereng adong nama pakpang manang nama pitung manang na akalan na asing nai marhasohotan tu nauli manang na lengkap saluhuna manang na normal dang arong cacat di bana di sima taida ima balgane holong ni rohai ima di basada sia debata molo roi sian hadirionna molo roi sian roha-roha portibion tutu dang nanggo pekulingan nai di bagasan ngoluna di bagasan turpuk tamuse berengotama disi sada haudukon ni sada perempuan tuna hamulianna maneng tuna amata jabuna rasa cemburu holong ni roha boima taberengi arong sada hubereng di media sosial sada ilustrasi tetapi agak berkaitan sedikit dengan lawak idok songonon ai molonunga adong dak danak di sada namardongan saripe ngaboru be holong ni rohani amatai tuinatai inna la roma amatai mandok kodaung bah molo diabing tetangga yana kokulas dorohaku tapola muru kau alai molo inat tajabuku pola diabing tetangga pasti ngamuru kau itu artinya seorang laki-laki lebih mencintai istrinya daripada anaknya jadi molo arong akka ina holat tu anak mi do holong ni roham perhatianmu terkadang akka inon ulur songoni akka perempuan nong marhasohota ala songon dari parohahon akka yanak konna gudang songoni jadi siani berengota ada holong ni rohane sadabawa tuinata jabuna melebihi holong ni rohana tu anak konna jadi suatu ngadong ruas ni huria nak kuatir holong ni rohani amat tajabuna tu ibana nang pes sipata dimuruki sipata di paingot do akalan nasing nai sadadala doi asalam tu dengganna ala marharoroan naking saturpukta
ay tung nagugudo roha haholongani songon gugu ni hamatian tahe rasa cemburu ni sahalak nama rumah tangga merhaguguan gugu songon hamatian tahe inna dohot pangiburuan songon jorbut ni ima banuatoru tahe ninna dapatan na disi molonung nga adong na sohobar di perumah tanggau ni memang sehera neraka do sehera banuatoru do mate sudi masih laos sapedang masih bakulingan hape holan halahida dua jawi alani dang adong benaking ima holong ni roha ala alaung musisian sebagian na mempermainkan holong ni rohai akhirna gabe adong ma pangiburuan ni songon nala-nala niapi songon hilap sian Jehovah mula pola hilap sian Jehovah olah seronggur pe manang kilat tabereng ngolo mabiar kita apalagi mabuhini Jehovah songonima pangiburuon molo nunga salah pangalakayon holong ni roha dipatakas mamusin diturpuk taon rope akka aik magudang anggo holong ni rohai dang terbarhosa ninna dang buy maup dang terau batang aik jadi perumah tanggaon ala ni gelombang ni perekonomian gabe sursar berarti dang sedasar holong ni roha nasihat debata rumah tanggai didasori mana yang didasarkan kepada firman Tuhan molo adong gelubang sautik itor songon na adong roha panirang dirangon mana yang merdua tataring loppa dahamu au loppa dahaku olam muru inatai dangi loppa bedahan mana yang si pangano ni jabu roha matai sian ulau na ibuka tutus saji dangarong mana yang naah kaya marete may mana buka tutup hudon waga narong isi dahan hape dangarong ala muruk ala niha murukon jadi marhiti turpuk ton rope batang aik na magudang rope i saluhun na galubangi anggo holong ni rohani akan nama rumah tangga dang boy be umusor dang boy be umusor molotung perosada bawa mangalehon nasa artanan lau manuhor holong ni rohai dang diuta yatureho ni ninna di bagasan turpuk taon mulu adong bawa mangalehon nasa arta piniopna di jabuna bain ali ni roha haholongan ninian dang parduli ibana disi ima balgani holong ni roha nama rumah tangga dang holan tu par rumah tangga turpuk taon tong do marhadumua non tu persauran nabadiyah ima jemaat adalah istri Yesus Kristus Allah adalah panguli ima turpuk tah artinya di bagasa turpuk tahun secara teologis secara haporsiaun tu habadiaun maradopon debata hita akaruas ikon setia do tu debata unang olo haporsiau tai dituhor ima arta na dihasiang anon unang olo holong ni roha tai na pinasaha ni debata tu hita tu haporsiau ta unang tartuhori hinor hodni ima arta dihasiang anon manaing alani aka pergumulan alani aka aik magodang alani aka aik na balga manang batang aik
gabe taraup holong ni rohatta tu debata ayang go holong ni rohani debata manok tong do tu hita na dituntut sian hita saunari songo sei dia hita maka holongi debata so tumboi dia upon batangai galumbang permasalahan di Portibion ima hapor siauta tu debata marhite turbukton di paingok mahita dohok dua hal laking ima paingoton hubungan perumah tanggau dohot hubungan bagaimana seorang Kristen mengimani Tuhan Allah di dalam Yesus Kristus ikon hot molotung peroga lumbang rope haba-haba rope aka barukilon banyak aka pergumulan alai hapor siauna tu debata ikon manotong do dang boy tu horon ni artai dang boy tu horon ni Portibioni ima hapor siota ganup marsada-sada amen martangiang mahita Jehovah debata amanami namarha bangsa di Banua Gijang mauliate matuhan di bagasan tikion taripar hatam nabadiai tuhami ima mengajar-ajari manuguhani asanggiat warga hokami holong ni roha nasian hoi sada dasor ni perumah tanggaun ganup marsada-sada ruas ni huriam asa unang matuhan merdasor hon perumah tanggaun ni ima turihit maneng tu na adong di hasianganon alamolo muba hasianganon ulo muba holong ni roha alai perumah tanggaon ni halak Kristen songon pamasu-masuon tutu di pasaha do dasor ni perumah tanggaon ni ima Tuhan Yesus Kristus hatam nabadiyai dipaingot hatam do hami nang di borginon asa hujagahon hami ima parsauran nami do pakko asa hujagaon hami hasatiaon nami asa hujagaon hami haporsiaon nami holong ni roha nami maradopon ho asa unang ganggui hinorhon ni galubang na dihasianganon maneng ala ni situasi ni Portibion waing ima virus COVID-10 sia boy mengganggu holong ni roha nami alai hatam nabadiai manogu-nogu hami dang boy teraup holong ni roha nami maradopon ho jalamar hite-hite ima parbuihon nami ma hatam nabadiai di tonga-tonga ni ngodu nami terlumobi ma di tonga-tonga ni perumah tanggao ni ruas ni huria nang saluhut na hami na pinasumasubi asimaroham ale Jehovah todimima nama pergogoi hami asang giat boy hulaho kami hatam nabadiai mari hite Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami amen mari dehita pinasaha ma mabatangiang anon tuala amang naong pinabuahian ni mahala amang utajulu mari de mahita Sering arti suara
Jehovah debata manami namaringana di Banua Gijang. Marhiti Yesus Kristus Tuhan jalas pangulu hami. Di bagasan morngin na holomon rodo hami ale tua depanmu pasahatu puji-pujian hamalatian name Tuho. Ala toktong do ditorangi horo hado pikiran nami ale Tuhan. Lau mamuji pasangapoko disudi parngumito ningulu nami. Gabi boy hami ale Tuhan rotu bagas joromon. Suak songoninang di bagas nabe lau tu mangiok katam. Tuhan nunga hutangiok kami hatami na pinasahat na posom. Ajari hami Tuhan lau mangat tusi i asa tarat tusi hami ale Tuhan jala boy huhangon luhuk kami. Tardumobi hami ale Tuhan asa tok-tok kami ale Tuhan di bagasan holong masyak koi ale Tuhan di bagasar parrumah tanggaon nami bi. Asa unang ulu munggil ale Tuhan holong nami siang nama muka parrumah tanggau satu nama dalani hami satu ujung ningolu nami asa tok-tok ale Tuhan hot holong nami dang munggil ale Tuhan songoko ale Tuhan nama kaholongi sude akan atinop pami mauliati mariho Tuhan debata dewa ini tok-tok dohai mangido tuho asa tok-tok ale Tuhan ajaramu hami disudi pergumito ningolu nami asa tok-tok kami ale Tuhan huboto hai madok mauliati tuho jala tok-tok kami ale Tuhan apa satu diri nami tuho disudi pergumito ningolu nami Tuhan nami jala debata nami di bagas atiko nale Tuhan rodo hami Tuhan depanmu pasahatu sudi aka pangiduan nami di bawah toho dale Tuhan namasa di Portibion namasa di negara namion namasa di luar namion ima pandemi COVID 10 sia Tuhan siapa mau Tuhanmu doi alaina posdo rohanami ale Tuhan sihon siu toko hami natau sili dohami ale Tuhan sian aka parmarani ai posdo rohanami martuhat toko najagamu dohami ale Tuhan sesudi aka nasa parmaran diwani Tuhan asiroham dongani urupi hami unang luas hami ale Tuhan tahutan alasa tok-tok ale Tuhan di bagasa pos niroha tok-tok mangido hagugo dot pangurupiot tuho ngolotuk pi ale Tuhan diberlaku pemerintah nami ale Tuhan songon peraturan-peraturan aneksi huton nami di new normalon ale Tuhan homa tok-tok na mengajari hami asa jamut hami ale Tuhan dihahi pason nami dibaini Tuhan mangido hami tuho pergugui hami asa bui hami ale Tuhan mangulau sudi aka protokol kesehatan nadi tetap pun di pemerintah nabi asa merhiti Tuhan bui hami ale Tuhan deu jala silisian aka parsahitoni Tuhan huboto hami do hola peraturan dwe aleang gona mangaleon hai pasok kodo di bahini Tuhan tutangamu na badia idu hami roma ngalu-alu jala mangido pangurupion asa linggumamu hami ale Tuhan akan nahinokok mon unang luas hami ale Tuhan madau siakko ala sa tok-tok kami ale Tuhan di bagasa pos ni roha jala roh mangido pangurupion asa tok-tok ale Tuhan parguguamu hami jala urupamu hami disudi permito ningulu nami nang di lau mangulak kasiulau nami pahami ale Tuhan homa tok-tok dongan nami unang luas kami ale Tuhan tahutan lau mangulak kasiulau nami ala sa tok-tok kami ale Tuhan di bagasan pos ni roha jala mangido hagugon panorangon di pikiran siakko ale Tuhan Tuhan nami jala debata nami dibayani ale Tuhan mangido hadu hami nak Tuhan ale Tuhan asanang di pamereta nami pi ale Tuhan lonomu bisuk do gogo dina sida asa di bagasa bisuk do gogo na siak poina sida ale Tuhan mabayan akka peraturan-peraturan nomor perdugo tu hahi pason ni akka masyarakat ima nomor perdugo tu pandemi COVID 10 siaon ale Tuhan Tuhan nami jala debata nami unang luas na sida ale Tuhan masih buan akka hamalon nabi unang buan luas nasi dale Tuhan holang mangasaun gugu do pikiranna alai satok-tong nasi dale Tuhan mar pangucap dia tuho jala sada pamikirio di nasida laho mabayan akka hai paso disudi akka masyarakat mauliate mariho Tuhan debata nang akka paramedis do akka dokter pele Tuhan tok-tong do pangidon nami Tuhan le Tuhan pasah to nami Tuhan le Tuhan asa homa Tuhan nama leon gugu bisuk di nasida asala mergugu merbisuk nasida ale Tuhan mabai pengubation tuaka nahona pirusi ale Tuhan Tuhan nami jala debata nami na pos doroha nami na pergugu ambu do ale Tuhan akka dokter do akka paramedisi jala leonomu akka bisuk tu akka namalo ale Tuhan asa ditemuhon nasida akka pengubation na tepat tu virusi ale Tuhan Tuhan nami jala debata nami na pos doroha nami na leonomu do ale Tuhan ditikina di halehetanna ale Tuhan
akka napina sitani akka si ihut tokko. Mau lihat ma Tuhan di ho ale Tuhan nak kami pale Tuhan di lao mamuji pasang apokko di bagas joromi leo ma Tuhan tiki di hami asa tok kami le Tuhan di bagasan las di roha marpungu di bagas joromon lao mamuji pasang apokko takasong nabi notom ale Tuhan nunga masihol akar ruas ni huriami marpungu di bagas joromi lao mamuji pasang apokko di bagasan sadani roha di wahani ale Tuhan asiroham saya homa nang malio partikian na denggan asa bui sudir wasmi la memuji pasangan pokok Tuhan nami jala debata nami di bagasa tikop pele Tuhan rodo hami tu adopan mangido pangurupiam male Tuhan dia akka ruas ni huriam naso dapot akka perkarejuan ale Tuhan ala di pandemi Covid-19 ale Tuhan terganggu perkarejuan nasida padaraman nasida asirohab Tuhan saya patuduho dalam ngulu diakka ruasmi leon akka silas di roha tu nasida asa unang madele tarlu mobi ale Tuhan madabu nasida tu akka padelean mau liate badi ho Tuhan dewata napos doro nabi martu hatokko naso paso bomu hami ale Tuhan hahurangan jalan naso paso bomu hami ale Tuhan hatinggalan sian akka dongan nami mau liate matu ho Tuhan dewata nang akka anak konai pele Tuhan ruas ni huriam siam mulai natua satu akka danak ale Tuhan kupasatai waktu tangan muda badiai asa homa Tuhan nama dongani nama ngaramoti nama masu nama ngaleok kai pason na padao sian aka parsahito dot paramaran asa boy nasida le Tuhan di bagasan las roha lau mangulak kesulonna lau mangalakaon aka silakahononna tarlu mobi Tuhan lau mamuji pasangapon guar muda badiai Tuhan gudang dopen anak sepangidon nami tuho alai Tuhan takasdo di botoho ahan arikot di hamibe di bani ale Tuhan asiroham saya pasikop ma pangiduan namion hobar tulomo ni roham marhite Yesus Kristus Tuhan jalas panguluhami pasatai matangiang pangiduan namion tuho asima roham di hami Tuhan debata amin. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah, Bapa kami yang di surga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebahagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepadamu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah kita sama-sama mengucapkan doa Bapa kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kekuasaan dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Anugerah Tuhan Yesus Kristus,
kasih setia Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus, itulah yang memberkatimu kini sampai selama-lamanya. Shalom. Shalom. Horas.